Mungke Forest. Pelan-pelan ya sini ya. Ada persimpangan belok kanan. Ini lokasi Mungke Forest. Banyak restoran di sini ya. Oke, salib ya. Roknya roknya terbang gitu. Aduh roknya bule. Aduh kebuka lagi bro. Aduh. Aduh. Bentar ya. aduh pengen ketawa gue lihat. Aduh kalau bule sih biasa ya, kalau orang lokal pakaian gitu aduh bisa bikin ketawa itu, malunya minta ampun itu. Buka semua itu loh, roknya kebuka. aduh coba dikit lagi ya biar lebih jelas ya. Videonya biar lebih jelas. Kita juga nggak bisa nyalip ya karena jalan lagi rame ya. Anginnya terlalu kencang ini teman-teman ya. Anginnya terlalu kencang ya. Jalannya bergelombang teman-teman ya, hati-hati ya, banyak lubang jalannya ya.